Pahabak pu karing sabla. Abe-abe tamu pung magrosaryo. Indung alang musing keka ke daralu, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng mamatatangis ngeni king karnal wa. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung makalulu. Ampo nung mapupus na ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king ulu namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan pu para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Anthony Tolentino, a manuknangan San Antonio, Bacolor, Pampanga, at Miss Kenneth Mariano, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king March 21, 2021, a maganap king Parokya de la Inmaculada Concepcion, Poblacion Guagua, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina na ning parokya. Kaniting banal a Eukaristia, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Eduardo and Regina Gomez, Pina Mercado, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Ariel and Maribel Pineda, king karelang wedding anniversary, Denise Ann Deyang Escoto, Landing and Mirna Gopez, Linda Limpin, Leonarda Mercado, Domingo Gopez Jr., Horacio Chongson, kambe da ring karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Romalyn and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Jing and Percy Labung, Jing and Percy Labung, Mago family, Fatima Gomez, Rene Anita and Ann Crisanthi Palo, Mayor and Mrs. Eduardo Datu, Miss Ria Cruz. King birthday nang Arlene Yumul, ing safe travel nang Alvin Sita, ing quick recovery di Lea Nakpil, Elisa Idica, and Marino Idica. Para king death anniversary nang Marcelo at Matilde, 9 days nang Epifania, 40 days nang Teresita, at para karing sablang kaladua, lalung-lalu na i Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Raimundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Jose, Rene, Isabel, Lourdes, Teresita, Maria, Luz, Reynaldo, Jose, Pilar, Fatima, Emerito, Emilia Rosemary, Mariano Dafrosa, Remon, Rem Jevin, Ernesto, Juana, Pedro, Nicomedes, Fortunata, Adelaida, Ernesto, at Javier. Ngeni pu makiabe tamu king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o palayan a pinili ning Ginu, mamitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't lalitanan a metung sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu busan tamu. Ita mung kelilwan na, talitanan ta ya man, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ing arpat ning lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin ya salubungan. Magsaya ka, o palayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't lalitanan a metung sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu busan tamu. Pamlasang ning amanu na, ustu la't makabaldugan, tune mayap a balita, karing sablang lelangan, amanu ning kapasnawan, para kekatamu ngan, amanu ning katutuan, para king keyang kawan. Magsaya ka, o palayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't lalitanan a metung sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu busan tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu busan tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia kaniting kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. King Ebanghelyo, damdaman taya ing metung a leprosuan, kulait ya't nung buri mu, ngana king Ginu, apakayap mu ku. At tigkilan ne ning Ginu, kinayap ya. Kaniting misa, ya mu naman sanang iyaklis tamu king Ginu. Ginu, nung buri mu, apakayap mu kami, lalu na kaniting krisis at pandemyang daranasan mi. Sana tagkilan na kata ning Ginu at kumayap tana. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, Uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing malugud mung tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan kapamilatan ning kautusan na king ganap a lugud. Iyaninag na sa ing kekang kabiasnan ning pamanupad mi king keyang kautusan, at iyatad na ing kekang kaligtasan angga karing sikoti ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron, Nung ating lunto, pasa, o baya, o kalbag king balat ning metung a tau, sukat na kong magsuspetsa king atin yang lepra king balat. Inya kailangan yang idala kang Aaron a saserdote, o metung karing saserdote a anak na. Ideklara neng e malinis, uling ing sakit a linto king balat nang buntuk, lepra ya. Ing ninuman taung mikalepra, sukat yang mag-imalan gabak-gabak at gutgut a buak. Sukat neng takpan ing ngusu na, kabang kukulisak na, "Marungis ku, marungis ku." Kabang e mamako iting sakit, sukat yang ibilang marungis. Inya kailangan mibale-bale yang makayaparti. Sukat yang manuknangan lual ning kampamentu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan. Padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan. Padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapimiraitan king keyang pusu. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula ko king Ginu, tumula kayu, ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula, ikulisak yu. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligaya ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judio o pagano, o ring gala me king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan, e para king ikakakayap ku, nune para king ikakakayap ding sabla lang miligtas. Makitulad ko kanaku, antimo ing pamakitulad ku kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 Maginto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios, ba neng iligtas ing keyang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ating metung a leprosuan a linapit kang Jesus. Siniklud ya king arapan na at migpakalunus ya, "Nung burian mu, apakayap mu ku." Melunus ya i Jesus keya at tikilan ne, at agna nang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau at kinayap ya. Agad-agad pepalakuan neng Jesus kaybat nang maigpit penabilinan, "Lawan mu," nganang sinabi, "e mu pamalita iti kaninu man. Mayap a munta ka't pakit king saserdote, kaybat midaun kang ain agpang king utus nang Moises, ban patunayan karing tau king ika kinayap ka." Dapot meko ya't pemalita ne ing milyari. Uli nita, i Jesus e ne milub hayagan king balen. Makagyu na mung atsulwal ning balen karing lugal a tahimik, at karin de pagsarian ding taung manibat karing miyayaliwang lugal. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. At siyempre, Happy Valentine's! Aro, nya pala dakal lang medyo makamalutu kekatamu, aku pibibiru nandin, magmalutu ku naman sana, oneng e ya pu makaakma king kolor ning liturhiya. Dadwa pang aldo ing milabas, kung hey, Ninong Tabatsoy. Ikayu, agad yu kung dalyanan, a baka maranun. Kaluguran kung kapatad, atsu tana pin king kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Gustu kanu ing metung a bage, masura ya, salikut mu nya mu. Nya pin anyang panaun a mamag-arts tamu, anyang elementary, surugung ikit mu la ring gewa da ring kaklase mu. Ano kasanting, atin lang artistic hand, ngana pin, atin lang pangamat a masanting, kaya keka ne sura. Agad mu nya salikut keng bag mu, e mu ne papakit. Agyang pung kekatamu, balamu natural tendency ini, istung ating matsura king kekatang pamikakatawan, e wari agad meng isalikut. Bawa, kagising mu nanding abak, minarap ka keng salamin, atin kang kuliti, atin kang asyag, nanung gawan mu, simba kang makanyan? Ay, ali. Pantunan taya i Ray-Ban. Pantunan taya itang salamin, ne pu. Tsaka taya salikut. Bang te, reakit deng aliwa. Ustung alimbawa ating matsura keka, agad-agad, isalikut me, ngatang sasabi. mika-allergy ka halimbawa, bigla-bigla lunto la reng long sleeves, panyulud mu lang tambing. E wari potang ordinaryo namung mikasugat ka. Nanu ing kekang gawan? Sali kang Band-Aid, kuritas, agad-agad, takpan me, nga mu. Anya pin pu nung ing metung a babai, dalaga, magumpisang anak ya, e mepaikit migpalda, lakwas na, miniskirt. Aro, pane yang makapantalun. Pota alkansya ya bitis ngara. Ya pin itang dakal ya pu kanu barya. Kaluguran kung kapatad, ustung masura ya, isalikut ya. Anya, yaku makalage ku ngeni, len mu na. Oo, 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 oo. Pero, siyempre, atin mu namang makasalikut kanaku, nya pu pekatas ke ining kekatang pipamasan, akakit ye kanyan. Ali ye, angga mu keni, ing akakit yu, pati pu yan, makaturu karela, keni mu pu ing makakua. E pwedeng angga keng lalam, balu yu pu atin ku ikumpisal kekayu. Anya pung bayu ku miordinan anting pari, miordinan ke pu anting diakono. Oneng siyempre, atin yang isalikut ing paring mataba. Megirdel ku. Baya pung medyu mapitpit bagya ne pu. Oneng uyta na, parti na pu ning kekaming selebrasyun, sakab kami keng altar. Anyang makasakab na ku. O bala, meigpi ya. Meigpi ya. E na ku maibug mipangisnawan, yang talakad. E na ku maibug mitalakad. Ro, Diyos ko, ngaku, makarine. Oneng kailangan kang talakad. Sung masura ya, isalikut me. Nya nung atin karugong makanini, maragul kang katawang kalupa ku, e ka mag-body fit. Bakit? Maglupa kang sumang patupat. Mag-highlight la pu deng pisalasalikut. Kaluguran kung kapatad, isalikut me nung masura ya. Keng pung kekatamung kapagmasusyan ngeni, dimdam taya pu keng ebanghelyo ing metung a ketongin, linapit ya king Ginung Jesus. Ketang panaun a ita, ila pu reng pisalasalikut den. Nung pekapakiramdaman taya ing mumunang pamamasa king libru ning Levitiko, o ita pu binye de ing instruction nung kanung atin nang makalbag, nung kanung atin na kang panamdaman, agad na kang mag-report kang Aaron o karing anak na. Kamalamang ngana, ketung ya yan. At nung atin na kang ketung, nanu kaning sukat daptan? Ikawani me ing sarili mu. At kaybat, manyulud kang imalan a gusut-gusut. Aliwa mu ita, gulgulan me ing buak mu. E me sinura ing sarili mu kanyan. At nung ating lalapit keka, kulait ka, "Madungis ku, madungis ku." Mengari mung sasabian mu, "E ko lalapit kanaku." I-isolate da ka at idala ra ka king metung a lugar, abe-abe kayu. Kasi pu ketang panaun a ita, ala ya pang panulu ing ketung. Anya pin, tatakut la. Iwasan la ring taung deti, pota miyawa ka. At kanita, meg-evolve ya pang meg-evolve ya, angga ketang inisip da ring tau na ing ketung metung yang makasalanan. Anya paparusan ne ning Apung Ginu. Anya sukat yang mikawani kekatamu at paburen mu ne, ngana. Kaluguran kung kapatad, keng ebanghelyu, siniknangan na ing lub na nining ketongin. Bawal man ita, pero linapit ya kang Jesus. Inawad na, "Nung burianan yu, apakayap yu ku." Ing Ginung Jesus mitmung pakalulu, mitmung lunus, at mitmung lugud, tigkila ne ining taung ketongin. Itaman, bawal ita. Kasi sung tigkilan me, mengari mung miras na keka, miyawa na ka, meging metung na kayu mu. Nya nung makasalanan ya, maging makasalanan na ka naman. Nung marinat ya, maging marinat na ka naman. Nung pandirian ya, pandirian da na ka naman. Pero e na inisip ning Apung Ginu ita. Tigkila ne pa murin. Lege ne, e ne pisalasalikut. Kaluguran kung kapatad, balamu pu sounds familiar, ne? Kening kekatamung pandemyang daralanan ngeni. Siguru pu atin kong kakilala, atin ko pung mekad, kamag-anak o kakaluguran a mig-positive. Yaku pu, kayabe pari, ampo pang metung keng pamilya, ika makanyan na. Kasakit pu kanu. Ita mung they will isolate you, dala ra ka keng isolation facility, at narugu king kabayat keng lub. Ing masakit pa pu kanu, no kakaba deng aldo. Ne? No kakaba reng aldo. Sung bengi naman, mitutundu na la, pero e no man mipatudtud. Kabukas la rin kanung makagising. Pero kailangan mu labanan kasi kailangan meng pasiknangan ing kekang resistensya. Kaluguran kung kapatad, ngana pu nitang metung, yes, we were isolated, but not abandoned. Tapu akit taya naman keng reflection na ning sambuhay, e ya pu mipaburen. Den pung kekatamung text messages, den pung kekatamung chat karela, deng video call tamu, itang yang rugung e ka bisang lumapit, magdala kang pamangan, bili me ketang arap nang pasbul, tang paburitu nang pamangan, paganaka king deni, kayabe la pa mu rin. Isolated but not abandoned, not discriminated, ne pu. Uy, ing masakit potang mika-diskriminasyun na, tang potang akait na ka pa, mig-positive yan, e, migkaya yan. Aro, ala tang pamyaliwa keting ebanghelyu kareng ketongin. Kaluguran kung kapatad, o ining kailangan da. Palto pa mu rin ing masabal, palto pa mu rin ing kekatamu pung concern karela. Tutu pu, we are distanced to one another. Nya pu yak mas buri keng gagamitan ing physical distancing. Uling, e naman kailangan mikawani la naman deng pusu tamu. There is no distance with the heart, lalu na ngening Valentine's Day. Aldo na ning pusu, pero it's not only romantic love, ne pu, nune ing lugud at pakamal karela. Neng kai pu, e man kailangan ing mi-COVID ya, e man kailangan mikaketung ya. Mapilan at deng kai, deng aliwa, ala la mang sakit, pero salasalikut tala. Deta pung keng pamilya, meging dalanan ning kamarinayan. Pauli na alimbawa ning bisyu, pauli na alimbawa ning mali a gewa ra keng milabas ing pangasakap da, lakwas la rugung milulugmuk, lakwas lang potang salikut mu la, lakwas pung babayat ing karelang panamdaman. Kaluguran kung kapatad, nganang maku kekami anyang anak kami, sumung mesugat na ka, takpan meng Band-Aid, ne? Pero nganang maku, ing mangubie maku, ang takap-takap, lako ya yan, ngana. I-expose me. Lakwas yang magnaknak yan. Lakwas yang sumayu yan, ing sugat a yan. Paburen me, ilage me, ngana. Potang maka-expose ya, mas malagwa yang langi. Potang maka-expose ya, mas malagwa ya kanung kumayap. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Yes, we are distanced with one another, uling o iting kailangan kening kekatamung pandemyang daranasan. Pero sana ring pusu tamu, ing masabal tamu, ing lugud tamu, metung ya pa mu rin, malapit ya pa mu rin king metung at metung. Yes, isolated but never abandoned, not discriminated. O ita ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ya mismu, lepitan ne, tigkilan ne, at sinabi na, "Buri ku, kumayap ka." E wari pu, ketang mengalabasan, atin yang commercial ing Johnson's Baby Powder, nganang sasabi, "Haplos ng pagmamahal." O ita sana ing e mawawala kekatamu, agyang atsu tamu libutan ning pandemya, agyang pang deng aliwa, ating kamarinayan, ating kamalyan king milabas, atsu pa mu rin itang haplos ng pagmamahal, e tala pisalasalikut. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pasalamatan taya ing Ginung Jesus king pamipakaya padaralan na king tau, at iyangat tala keya ring sablang taung atyu king pamangailangan at kalungkutan. Ngatangan pung manalangin. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang magdulap kapatawaran at pamikasundu, yaklis mi keka Ginu, kayabe ring anggang mipatawaran na, pupurian da ka, o Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang ating lepra karing katawan da o karing pusu ra, kayabe ring anggang katubale ra at sasaup karela, pupurian da ka, o Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang sikwil na ning karelang komunidad, kayabe ring anggang matulang tatanggap karing tau at misusubli king karelang dignidad, manalangin ke keka, o Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring tatangis aldo't bengi king karelang lumbe at lungkut, kayabe ring mekatagpung kakaluguran a sumaup karela, pupurian da ka, o Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring misinup king daralanan dang kasakitan, kayabe ring anggang makidamayan karing aliwa at miyangat karela, pupurian da ka, o Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Jesus, keka ing tau araranasan ing kaunang maging malapit ning Dios kekami. Bustan mung adala mi ing masaya mung pamananggap at kapayapan karing sabla ming kapatad. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana ibayu at tairan painturu king alang angga ming kayablasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu, gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami, maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang kaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagsusian, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, Ginu, kekami yang kaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagsusian, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing panalangin a tiru na ning Ginu. Marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mung karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakalulu. Mananu na sana pauli niting masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, parati ke sanang mitmung danup manaya king tinape ning bie. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para karing mapilan a announcement. Kapabaluan pu. Number 1, ken pung daratang a Miyerkules, February 17, Ash Wednesday, o Miyerkules de Ceniza. Iti pu ing umpisa ning Kuaresma. Atlu la pu ding misa kanita, itang alas 6 ning abak, alas 5 ning gatpanapun, at alas 6:30 ning bengi. Kadua, kilub na pu ning Kuaresma, kekatamu na mu naman pung gampanan ing pamag-istasyun king krus, ita pung alas 3:30 ning gatpanapun balang Biyernes. Katlu, king daratang a March 3, 2021, kekatamu ya pung pagselebran ing ka-26 a anibersaryu ning kekatamung parokya. Pauli na pu niti, mikanovena tamu anting pamagsadya kaniti. Mika-recommissioning la naman pu ding bawat mamuntukan at miyembru da reng PPC, PFC, LOMCAS, NBPC. Antimurin, metung pu karing programa tamu king aldo ita, ya ing pamamie lamak karing kaparokya tamung migit mangailangan. Iti mayaus yang lingap ning mayap a pastul. Agkatan mi la pu reng LOMCAS at ikayung kaparokya, ban mamalut goods a makialagang 500 pesos. Pakisabi mi pu king ilulan la pu keng green eco bag. E ta na pu yabe ing abias, ing parokya na ing mamie kaniti. Idala yu pu king Parish Hall keng February 28, manibat alas 9 anggang 10:30 na pu ning abak. Ipamie no pu ning parokya ketang abak ning March 3, aldo ning anibersaryo. Ngeni pa pu, babie mi pu ing maragul a kapasalamatan, kambe ning bendisyun ning Ginung Jesus, ing mayap a pastul. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu, pasibayu pu, mag-report kami keng financial statement para keng bulan na ning January. Ding linub pung income king kekatamung mass collection is 55,632 pesos. Mass intentions, 25,250 pesos. Baptism, 50,450 pesos. Canonical documents, 2,200 pesos. Donations, 16,919 pesos. Ing total gross income pu, 150,451 pesos. Then pu meging expenses. Operational expenses. Salaries of personnel, 27,200 pesos. Stipends, 14,000 pesos. Fuel and transpo, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 1,380 pesos. Mika-subtotal tamu pung 50,580 pesos. Parish rector related expenses. Meals and subsistence, 30,223 pesos. Cable, internet, and electric bills, 24,702 pesos and 61 centavos. Repair and maintenance, yapin pu retang disinfectant, 7,734 pesos. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos. Mika-subtotal tamu pung 64,659 pesos and 61 centavos. So, ing total expenses tamu pu, 115,239 pesos and 61 centavos. Ibawas tala pu ring expenses king gross income, ing mitagan pu, 35,211 pesos and 39 centavos. Deta pung kapitna da reta miras la king parish fund, ampo pa reta pung aliwang kapitna miras la king parish priest discretionary fund, which is 17,605 pesos and 70 centavos. Ing ending balance tamu pu as of January 31, 2021, deficit ya pa mu rin pung 135,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu munta tamu king parish fund. Funds available as of December 31, 2020 is 140,022 pesos and 74 centavos. Deng pu meging expenses, church expenditures, 4,858 pesos. RQS, further studies, 10,675 pesos. Check-up and consultation incentives, one parish staff, 1,466 pesos. PhilHealth contribution, one parish staff, 3,600 pesos. Bible Week celebration expenses, 1,760 pesos. Repair and maintenance, 5,040 pesos. Flower decorations, 2,000 pesos. Ing total expenses pu, 29,399 pesos. Ibawas tala pu ring expenses king available fund, ing mitagan pu, 110,623 pesos and 74 centavos. I-add tala pu retang 50% share parish funds na 17,605 pesos and 70 centavos. So, ing total funds available as of January 31, 2021 is 128,229 pesos and 44 centavos. Pasibayu pu, payabut mi pu kekayu ing dakal a kapasalamatan king suporta yu king kekatamung parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song.